Peb coob mus no pais. Ib leeg ib daim pib. Coob mus no. Ib pab. Nce pob tsuas no na. Tuaj lawm. Leej twg tuaj ces tuaj lawm. Leej twg nce keej los kuj nce lawm saud, ho yog leej twg ho ntshai los kuj mus txog ib nta rov qab los los tau. Mus qhov twg? Zoo mos. Maj mam nce thiaj tsis sab na. Maj mam mus ib ruam ib ruam thiaj tsis sab os, yog mus heev ces sab os. Pib mas maj mam maj mam mus os. Maj mam thiaj tsis sab os. Nyab tus me nyuam mus puas tau? Peb peb tug no mus ua ntej, peb mus tsis tau los nej yuav tsum mus tsis tau li peb thiab na. Nej txhob ua ntej li na. Ces peb peb tug no ua ntej peb mus tsis tau no los nej kawg tos peb. Ho yog tias peb mus tau no los nej kawg ceev rau peb na. Tuaj na, nce ntaiv. Pais txog saum theem siab zog saud peb mam thaij thiaj li pom thiaj zoo nkauj. Nce roob nce hav tag ces ho los nce ntaiv. Zos nyob nram no. Yog raj lev les os. Cov xyoob me nyias nyias no thiaj zoo ua raj lev les. Mas zaum no zoo thaij. Zaum no ces sawv daws tuaj nram no tuaj ces so ib pliag no tso mus dua na. So na, so na. Neb na, ob tug no keej kawg li thiab, so na. So na, so na. Nej plaub tus ntawm ko peb twb them nyiaj tag peb los ncig tias peb los pawv nej tag nej khiav twg lawm? Ua ntej loo. Neb ua ntej loo na ob tug no na. Thiaj li os, thiaj los yooj yim os. Es tsam daws tawj nej cov niag kav ceg luv luv li phauj na. Koj ceg luv luv ces yuav tau rau pob tw ua ntej. Maj mam, txhob ntsia rov qab nram qab li na. Txhob ntsia rov qab nram qab, nkawd neb puas mus ntxiv lawm na? Mus los, mus los mus nyob ntawm theem ko xwb os. Pais nyob ntawm theem ko xwb os. Tsis mus ces nyob ntawm theem ko xwb. Ne, pais nyob ntawm theem no. Pem peb tseem tshuav ib theem thiab yom. Nyob no. Sab, sab. Ces tshuav puag saud, puag saud. Peb nce los nto qhov no, sab dhau lawm, ob tug no so qhov no. Thib no lawv cov no nce mus saum no lawm. Cov no tsis kam tuaj no, cov no nyob. Ces peb cov no ces peb pais. Puas mus ne? Ntseeg a. Puas mus ne? Lam maj mam mus yom. Txog saum no ib ce sib dhau lawm. Ib ce sib dhau rhiab heev zig no kuv. Lawv, tau, kuv maj mam mus txog saud kuv mam kiv nej saib nawb. Tam sim no rhiab ib ce li mas kuv tsis tau. Nej tsis qhia kuv hais tias txog li. Kuv pov rau iab os. Hnyav dhau, hnyav dhau es kuv yog nto lawm. Rhiab muag tiag tiag li lawm. Tuaj nto plaws saum no lawm. Ne, nej cov pheej tsis kam los nce na, los tsim nyog los as. Sab tiag tiag. Sab tim no yog zos Phu Xais na. Sab tim no yog zos Phu Xais. Nag hmo peb pw tim lub hoo has tim qab tsuas tim no na. Ces kuv kiv los mus rau sab pem no, sab pem no yog koom tsib. Sab pem no yog lub nroog koom tsib, ho taj laj nyob hauv no na, taj laj yog cov tsev liab liab hauv kev no na, no yog taj laj Vias Xais. Ces pem no yog tshav nyob hoom qub. Sab pem no yog hauv tshav nyob hoom qub. Tig rov pem no yog ncauj ke, kev tshuam mus rau pem no na. Qhov uas txoj kev pem no yog ncauj ke mus rau Xam Nwm thiab Xam Tawb, sab laug mus rau Xam Nwm, sab xis rau Xam Tawb na, pem txoj kev pom dawb lias puag pem no. Nej cov paub lus Hmoob na? Es lus Hmoob na? Phab Nas Mom. Pob tsuas poj ntsuam los? Phab Nas Mom no ces pob tsuas poj ntsuam no los? Ua, koj nce tuaj txog thiab puas yog? Tuaj piav zaj dab neeg no peb mloog saib, zaj dab neeg lub pob tsuas no lawv hu li cas? Nws ib leeg. Peb tuaj txog saum no pom thoob plaws lub nroog Vias Xais no na, kiv sab twg los yeej zoo nkauj li na, kiv sab twg los yeej pom zoo na. Qhov no lawv sau ib kab ntawv nyob qhov no na. Nej cov no ne, nej cov ntawm no nej tuaj tsawg lwm los nej cov nce tuaj saum no na qhia los saib. Leej twg twg tuaj ob lwm tsa tes. Ob tug no tuaj ob lwm. Cov no ne, cov ntxhais, plaub tsib lwm lawm yog. Leej twg thiab cov tsis tau tuaj hlo na? Cov tsis tau tuaj ib zaug kiag ne yog leej twg, koj xwb los? Koj thiab puas yog? Thawj zaug puas yog? Thawj zaug.